بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وبعد. Timwamika Allah dufuna zabona mtumiki watu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tikupitiriza zokhuzana hadithi ya munthu wachilendo pamene tikutanthauza zokhuzana al-imanu. Mtsiku la lero timsanamira yosatira ya namba 3, al-imanu bil-kutubi. Al-imanu bil-kutubi, kukhulupirira mwa mabuku, ndi chinthu chimodzi chimene chimasonyeza kuti munthuyo ndi wa imani. Potengera kuyankhula kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu surati Nisa, ya ayyuha alladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Kuti o inu anthu amene mwakhulupirira mwa Allah mmodzi yekha, aminu billah, takhulupirani mwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, komanso mukhulupirire mtumiki wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi, komanso mukhulupirire buku limene lafika kwa mtumiki amene Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wal kitabi alladhi anzala min qabl, wal kitabi alladhi anzala min qabl, komanso mukhulupirire mabuku amene anafika kwa mtumiki ameneyo iye asanafike pa dziko lapansi. Potengera vesi limeneli, ndekuti zikutsimikizika kuti kamati al-imanu bil kutubi, zikufunikira kuti munthu akhulupirire kuna kuti anna jamia al-kutubi sabiqa munazzalatun min indillahi ta'ala, kuti mabuku onse akuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala amene anafika even mtumiki asanafike pa dziko lapansi. Zimene zorani zofunikira kusonyeza kuti waman yakfuru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida, kusonyeza kuti wina aliyense amene angakanire buku, ngakhale buku limodzi lomwe mwa mabuku amene anavumbulutsidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala, munthu amene ali kunja kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho ayuha al-fudala, zofunikira kuti imani ya munthu ikhale yokwanira, zikufunikira kuti akhulupirire mabuku onse amene afika kwa Allah subhanahu, kuchokera kwa Allah kuzera mwa atumiki osiyana-siyana. Tikuona kuyankhula kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Pamene pasomene ndumboni osonyeza kuona kuti munthu zikufunikira anene kuti wakhulupirira mwa Allah mmodzi yekha kumene tinafotokozera, komanso munthu anene kuti wakhulupirira mwa angelo komanso mwa mabuku amene Allah subhanahu wa ta'ala anavumbulutsa. Komanso china chosonyeza al-imanu bil kutubi, wujubu al-imanu bima alimnahu ismahu min al-kutubi al-munazzala wa ma lam na'lamuhu nu'minu bihi ijmala. Zikufunikira kuti ife Asilamu tikhulupirire mabuku onse amene anafika kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala amene tikuwadziwa mayina awo monga Taurata, al-Injili, Suhfi. Awa ndi mabuku ena, komanso Quran. Awa ndi mabuku ena, komanso Zabur, mabuku amene abwera maumboni ake kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala monga inna nahnu nazzalna dhikra, komanso inna nahnu nazzalna alayka al-Qur'ana tanzila. Qur'ani ndi buku limodzi mabuku amene Allah subhanahu wa ta'ala anavumbulutsa, komanso kuyankhula kwa Allah tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi, amene ndi maumboni okhuzana Qur'ani. Komanso inna anzalna at-taurata fiha, Allah wasindikanso kuti Allah anavumbulutsa buku la Taurata, kusonyeza kuti komanso waqafaina ala atharihi bi'Isa bin Maryama musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa atainahu al-injila. Komanso buku la Injili ndi buku limodzinso mabuku amene ali wodziwika amene Allah subhanahu wa ta'ala anavumbulutsa. Komanso kuyankhula kwa Allah wa ataina Dauda zabura, tinampasa Daudu alayhi salatu wassalam buku lochedwa Zabur. Komanso inna hadha la fi suhfi al-ula suhfi Ibrahima wa Musa. Suhfi ndi buku limodzi limene Allah subhanahu wa ta'ala analivumbulutsa kwa mtumiki wake Ibrahimu alayhi salatu wassalam, kusonyeza kuti awa ndi mayina a mabuku amene tikuwadziwa mayinawo. Ndipo pali mabuku ambiri amene sitikuwadziwa mayina, koma ife timangotani, timangokhulupirira zimenezo. Kenakonso al-imanu bil kutubi, zikufunikira kuna kuti wuquu at-tahrifi fi al-kutubi as-sabiqa wa hifdhi al-Quran, kuti zikufunikira tikhulupirire kuti mabuku ena onse ambuyo. Ali distorted, kapena kuti zimene zikupezeka mkati mwake ndi zosinthidwasinthidwa. Ndiye ife timakhulupirira zokhazokha zimene Allah subhanahu wa ta'ala wazisindikiza mu buku lake la Qur'ani, potengera kuyankha kwa Allah subhanahu wa ta'ala: afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifuna min ba'di ma qaluhu wa hum ya'lamun. Vesi limeneli likusindika kuti mabuku ena mbuyowa anapangidwa distort, kapena kuti anasinthidwa zina ndi zina. Ndiye kuti pamene patikhulupirira kuti zina mabuku enawo anasinthidwa, pamene Qur'ani ndiyo khayo buku limodzi limene mkati mwake simunasintha kena kalikonse, potengera kuyankha kwa Allah subhanahu wa ta'ala: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna, kuti ine Allah subhanahu wa ta'ala ndakupasani buku la Qur'ani, komanso ine buku limeneli ndiliteteza. Kusonyeza kuti Allah bwesa vesi lina: inna anzalna taurata fiha huda wa nuru yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hatu warabbaniyuna walahbar wastuhfidhu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Tione kuti Qur'ani Allah mwini wake waiteteza, pamene mabuku ena chitetezo chonse Allah subhanahu wa ta'ala anachisiya m'manja mwa anthu azipembedzo zimenezo. Kusonyeza Qur'ani ndi buku limodzi limene lili pamwamba, potengera kuyankha kwa Allah wa muhaiminan alayhi. Qur'ani inabwera kuzakhalira mabuku onse kuwasiya pansi. Pamene pa ayuha alfudala, ndiye timayenda kuona kuti Qur'ani ndi makhasais special, ma specialize ya Qur'an, kapena kuti ulemero wa Qur'an. Choyambirira, Qur'ani tawalla Allah binafsihi bihifdhi, kuti Allah mwini wake anakalira Qur'ani kuiteteza. Allah mwini wake Qur'ani amadan amaiteteza. Chachiwiri, ujubu tasdiqu ma jaa fihi, zokakamizika kukhulupirira zimene zabwera muchani mu Qur'ani, wala amali bihi, ndi kugwiritsa ntchito zonse zabwera mu Qur'ani, wa tahkimi ila yaumi alqiyama, wa tahkimihi ila yaumi alqiyama, komanso munthu agwiritse ntchito zimene zabwera mu Qur'ani kufikira tsiku liyani, kugwiritsa ntchito Qur'ani mpaka tsiku la qiyama. Komanso cha 2, that Allah mwini wake amaiteteza. Cha namba 3, alquran musaddiqan likitabi sabiqa, Qur'ani inabwera kuzavomereza mabuku amene atani adusa mbuyo, potengera kuyankha kwa Allah subhanahu wa ta'ala: wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi, kuti Muhammadi ndavumbulutsa buku la Qur'ani bilhaqqi, la choonadi, musaddiqan, labwera kuzasimikiza mabuku amene anadusa mbuyo. Kusonyeza kuti Qur'ani labudda linsani an yu'mina bilqur'ani bikamil, kuti alquran nazala jumlatan wahida, Qur'ani inavumbulutsidwa kamodzi kuchokera kumwamba kufika pachati samai dunia. Ndiye imanali kusika pang'ono pang'ono kuzera kwa Jibril alayhi salatu wassalamu. Ndipo Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anaifewesa kuwerenga komanso kuloweza, potengera kuyankha kwa Allah subhanahu wa ta'ala: walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Nditi Qur'ani ndiyo phweka kuloweza osiyana mabuku ena onse. Komanso alqur'anu tubayinu kulla shay, potengera kuyankha kwa Allah subhanahu wa ta'ala: wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Allah wasindika kuti buku la Qur'ani limene mkati mwake lafotokoza china chilichonse. Komanso china, tikamati al-imanu bil kutubi, tidziwe kuti alqur'ani min kalamillah, ndi mawu Allah subhanahu wa ta'ala, si cholengedwa ayi. Qur'ani ndi mawu Allah subhanahu wa ta'ala, si cholengedwa. Sonyeza kuti Qur'ani ndi buku limodzi lili kufunikira munthu arani alikhulupirire. Ndiye zimene zinabwera m'mabuku ena mbuyo zofunikira zinthu zake izi zimene zafanana zimene zili mu Qur'ani, nu'minu bihi. Zikakhala kuti zimene zili mu Bible zikufanana ndi zimene zili mu Qur'ani, timakhulupirira. Choyamba chimene, zikakhala kuti zimene zili mu Bible zikusiyana ndi zimene zili mu Qur'ani, Qur'ani yakana kuti aiye unami, zimene zimatani timazikana. Ndiye zikakhala zimene zili m'mabuku ena akalekale mu Qur'ani simulibe, komanso kuti ndi Qur'ani sinene kuti nzoona kapena kuti nzaboza, zimenezo simatani timakhala chete, sitimayankhula zambiri. Kusonyeza kuti zikufunikira Msilamu aliyense akhulupirira ziyani za Bible, za Taurati, za Injili, komanso akhulupirire chilichonse chabwera mu Bible chimene chafanana chani ndi cha Qur'ani. Ngati sizinabwere mu Qur'ani, ndiye kuti zochitika zake ndi ziwiri. Ngati Qur'ani yakana kuti izi sizoona, timazikana. Zimene Qur'ani yangokhala chete sitimatani, sitimakana kapena sitimavomereza. Chifukwa chake tilikanati wahadith ballighu anni walau aya, kenaka kumeruka hadithi anati waballighu anni, anati wahadithu an bani Israila wala haraj, kuti mufalize utenga wa ine. Ndiye mutha kumayankhulana nkhani zimene zangobwera kuma Israeli zambuka osiyanasiyana, koma osagwiritsa ntchito ngati malamulo anu pachipembedzo, kusonyeza kuti Baibulo munthu Msilamu atha kuwerenga palibe vuto, koma asakhulupirire kuti Baibulo ndi lapamwamba posa Qur'ani. Aziwe kuti Qur'ani ndiye pamwamba posa Baibulo, koma akafuna kuti adziwe zina ndi zina zimene zikupezeka mu Qur'ani, kuti ngati Qur'ani yavomereza zina ndi zina, kuti aone zimene zafanana mu Qur'ani, on that situation pachani zona zake palibe vuto lonse. Ndicho linga choti aziwagonjesera ndani makufaru, chifukwa makafiri sungawerenga Qur'ani iwo ndi kuikhulupirira, koma upeza mavesi amene iwo akupezeka m'buku lawo amene afanana ndi Bible ndi Qur'ani, then you are going to use them, palibe vuto lililonse. Zimene muttafaq amene angakane ndi oti fihi ma fihi. Kenako tione min thamarati al-iman bil kutubi, ma ubwino okhulupirira muchani mabuku amene choyambirira al-albinati la biabadi. Tidziwa kuti Allah subhanahu wa ta'ala amatikonda, chifukwa chani anatitumizira buku amenewa kuzatiwongola, potengera kuyankha kwa Allah subhanahu wa ta'ala sura al-Baqara muja dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani cholinga chozana kuzatiwongola chamba chimenecho, komanso al-ilm bi hikmatillahi ta'ala fi shar'i, ndicholinga choti tidziwe malamulo Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa Qur'ani kapena mabuku ena amnabeso ambuyo cholinga chake kuzatifotokozera malamulo. Chifukwa chake Allah kuti likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kuti Allah mtundu uliwonse anawupasa njira yosatira komanso malamulo. Ndeti malamulo ife timapeza muchati, timawapeza mu Qur'ani. Komanso shukrullahi ta'ala ala imtanna ala ma imtanna, timuyamika Allah subhanahu wa ta'ala pa chikondi chimenechi potipasa mabuku amenewa kuti tidziwe njira yotani, njira yowongoka. Chifukwa Allah ati ma farratna fil kitabi min shay, sinnasiya kalikonse m'buku la Qur'ani. Komanso china al amalu bima jaa fil Qur'ani ma lam yusakh, ife tikhulupirira chilichonse chabwera mu Qur'an komanso tigwiritsa ntchito zimene ziye maphindu achani azonse al-iman bil kutubi, ma benefits ake ndati ndazofunika Islam tigwiritse ntchito Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, komanso Qur'ani ndime ilibe pamwamba kuposa mabuku onse mmene tafotokozera mpaka tsiku lina. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, iphunzitsa zofunika mudi.